Nej nrog saib ntawm no na. Cov uas nyob ze no ces leej twg los yeej paub tias ntawm no yog hom twg lawm tab sis txhua cov nyob deb yom. Ntawm no yog lub xav Tsaaj Nuas na. Tim uas ua teb ntau ntau tid yog tim uas Tiaj Qheb os. Ntawm lub pas dej loj loj ntawm no yog tuaj pem peb pom ib txwm lawv cov laus hu ua tus dej txiv nees no na, tab ib zaug no lawv muab tov pas dej es dej puv tuaj lawm os. Nej saib na, lub tsev nrog no yog lub tsev xo na thiab tsev noj fawm na. Lub siab siab nraud. Tej roob no yog tej roob ntoo ko su na. Nej saib os. Ib zaug no hnub yuav poob qho na lawm. Ntsib sawv daws li no xwb os.